Hai guys, welcome to Little Marvel Activity. Sekarang Marvel mau unboxing Bo-Peep dari Toy Story. Ini dia. Ini box depannya, samping dan belakang. Gede banget boxnya, mari kita buka sama-sama. Ini mainannya, ini tongkatnya, ini jubahnya, sama tandingannya. Mari kita lihat lebih dekat. Ini detail lebih dekat, mukanya mirip banget kayak di film, cantik banget. Dan celananya detail banget sama bajunya. Di belakang ada tombol, ada 47 kata. So, I guess this is goodbye. Woody, look under your boot. Operation Pool Toy. Oh, I can't believe it. Dan dapat aksesorisnya, ada jubah, tanding, dan tongkat. Ayo kita pakai jubahnya, guys. Wow, jadi cantik banget, keren. Ini kalau dipasang di standingnya, guys, keren banget. Dan ini ukurannya dibanding Sherry Woody. Sekian dulu ya review Bo-Peepnya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, comment, and share. Bye-bye.